আঠারোশো। Tobo thok khaya sido. Ani je talent bophro manai, Tiprasa accord bophro manai. Rwngthoma Academy, a residential English medium school ni admission 2026-27 nursery ni simi class 9 jorani bagwi admission doglam phiyogwi rwjakha. Boni nikuma wngkha Khumulwng Wakhala, West Tripura. Kwrwi bigra bwsarokni bagwi bo oro belai kheno sep kaham manthogo Rwngthoma Academy o. Phatitham mai hostel o tongwi chawi school pori mano. Teibo kaham khe sai mana bagwi norok o kokduk number ni bisingtwi kwrwngwi mano, 9862524221 eba kheba 9366107290 o kokduk number o. Tripura rajyoni bubagra hwnjaknai, ang kok Tripura no cholijaknai, kintu ang kirinani, ang kiriyai kok sari taho bukhro. Ei Tripura rajyoni bubagra hwnjaknai, tamo khlaikha? Ei Tripura rajyoni jonojati rokno tamo party khlaikha, tamo khlaikha no saimano de? Agi tamo khlai? IPFT jokhon jonmo naphro, bo Congress party khlaio. Ei tini Maharaja Bubagra Congress yakai phaiwi, puila jate ulo party party khlaimani yagulo, ani somosto Tripura rajyoni borok rokno bhul lamai hinjak taho bukhro. Tamo khlaikha? Abo kubui kok ma sanai. Kubui kok sanani bagwi kebono kiriya. Chwng saimani Tripura rajyoni je historical sanani thangkhe, bro jole janai jole di mungsa kiriya se taho bukhro. Tangwi nwng si rajbongso ni porichoy rwui chwng tini proja wng tongo taho bukhro. Chwng saimani rajtontro kwmai thangkha. A rajtontro kwmamani yagulo ani Tripura rajyoni borok tamo wngkha? Rajtontro kwmai thangkha, rajtontro, sason rajtontro ichha wngkha. Kintu chwng saimano 1949 15 October o Maharani Kanchan Prabha Devi borok bai jogdan khlaikha. Ei jogdan khlaimani yagulo ani Tiprasa, ani projarok, ani jatini hamari kwmai thangkha taho bukhro. Abo tini thansaini kok sai tong taho bukhro. Sabo rajtontro se kwma? Rajtontro bophro tong? 1948, 47 rajtontro tongo, 49 o jogdan khlaio Maharani Kanchan Prabha Devi. Kwbai kok nirok wansuknai history porai nai. Tabuk khe chwngno khe IPFT ni ki jole jalo. Tahu bukhurok. Boni bagwi di chwng ma wansuknai. Ani projarni obostha tamo wngnai. Nwng tamo tamo khlaikha. Ei 2021 ni simi 21 salo Tipra Motha jonmo nawi ani Tiprasani hamari ronai hinwi vote nakha, 99% vote nakha, adai khlai. Sabo khlai, ei Tripura rajyoni bubagra 2021 o dolini ano EM snamkha. Tamo khlaimakha ani elaka o? Dolini EM tamo khlaimakha? Ani vote nangwi mungsa khlaimaya. 2021 ni tao 5 bosor kana nai tongkha, 2026 phai tongkha, today tomorrow 2026 phai tongo. Tini bo khna, tao election declare rwna bagwi ready khai tongkha. Boni bai chwng tini ma swngnai, jara Tipra Motha khainai rokno, ani Greater Land bophro manai, Tiprasa Accord bophro manai, ma swngnai takhuk bukhurok. Tiprasa Accord kuthai? Nirok tatal ta sai takhuk bukhurok. Abono proman khai tong Tipra Motha, Tipra Mothani je kok samano chwng tini ma swngnai. Tiprasa Accord 2 bosor kai thangkha. Tabuk khe Tiprasa Accord pura khlaiwi 2 years kai thangkha. Toboni Tiprasa Accord. Ani jati rokni obostha tamo wngwi tabuk? Ani jati no vote adai khlaimani tamo wngwi sanai? Tabuk chwng vote rwnai hai de. Tabuk bahai anaroso chino vote rwnai hai de. O anaroso chino wngkha Shillong ni anaroso. Tobo thok thaya sido. Shillong ni anaroso to besi thok ya. Twi burung tong khe Shillong o jonmo na bwswk thok nai ba. A anaroso to bo waise. Ani Tiprasa thani o vote adai khe anaroso vote chino ma rwla ha. Tabuk se mwkhang nukya chini borok rok. Bolwi takhuk bukhurok. Kamung, kamung, kamui muktwi khlaiwi phunuk tongo. Ani jatirok, ani dopharokno thansa khainai, ani bwsai khoroknwi si thansa khaimaya. Sadi nirok. Ani bwsai khoroknwi si thansa khaimaya. Borok Tiprasa 19 jati gusti no nwng thansa khaimanai ba? Sadi nwng kaham khe ma sanai, jonotano stap mana de. Bubagra pha se tatal ta sade. Ei Bubagra, rajyoni projarokno tatal sawi ta bana de. Aboni jawab roi tongo IPFT.